Ya, perkenalkan saya perawat Muhammad Hanif Farisi. Di sini saya melakukan baca efektif pada mengajarkan baca efektif pada pasien. Ya, langsung saja di sini. Selamat siang. Ya. Periksa identitasnya Mbak ya. Gelangnya atas nama Mbak Afifah, kelahiran 3 Juli tahun 99 ya Mbak ya. Alamatnya Jipangan. Ya. Saya lanjutkan ya Mbak ya. Dan di sini tadi kan sudah disampaikan bahwa batuknya sulit mengeluarkan BH. Ya, nanti kita akan ajarkan bagaimana cara mengeluarkan BH dengan cara baca efektif. Apakah bersedia? Ya, jika bersedia nanti kurang lebih waktunya sekitaran 5 menit. Bersedia? Ya, nanti kita siapkan alatnya dulu ya. Kita jaga privasi pasien. Kemudian ada yang ditanyakan sebelumnya? Tidak ditanyakan. Kita siapkan alatnya dulu ya Mbak ya. Taruh di tangan. Dalam baca efektif tadi kan sudah saya sampaikan, tadi sudah saya siapkan. Sebelumnya mungkin ada yang ingin ditanyakan terlebih dahulu. Tidak ditanyakan, kita mulai. Dalam baca efektif nanti tangan kanan berada di dada, kemudian di dada di perut, dan harapannya di sini lurus ya. Harapannya jangan sampai ada lengkungan, harapannya untuk memaksimalkan dalam tarikan nafas ya. Jadi menghirup nafasnya lewat hidung, mengeluarkannya lewat mulut. Secara pelan-pelan pada hitungan ketiganya setelah tarikan nanti keluarnya dengan batok seperti itu. Nanti coba dulu, nanti kalau saya namakannya baru saya tentukan seperti ini. Hitungan ambil nafas, keluarkan lewat mulut. 1, ambil nafas, keluarkan lewat mulut. Nah, nanti yang ketiga nanti keluarkan seperti itu ya. Nanti saya buka maskernya. Kita mulai. Apakah siap? Ya, kita ini ada misinya, siapkan dulu. Hitungan 1, ya kita ambil nafas, keluarkan. 1, 2, ambil nafas, keluarkan. Yang ketiga nanti keluarkan bacaannya. 1, 2, keluarkan bacaannya. Ya, seperti itu. Jadi satu, ya seperti itu ya. Jadi pada prinsipnya nanti dilakukan batuk efektif dengan cara seperti itu. Nanti dilakukan berulang di rumah, bisa dilakukan. Tidak ada yang ditanyakan, mungkin tidak ada yang ditanyakan, sudah bisa. Nanti bisa keluarganya di sana dan bisa dilanjutkan, yaitu minum kecap dan jeruknya tetap dilanjutkan, tidak masalah. Ada yang ditanyakan? Jika tidak ditanyakan, terima kasih. Apakah ada sebelumnya mungkin ada yang ingin ditanyakan lagi? Tidak ada. Jika tidak ada, saya perawat ini nanti saya akan kembali ke ruangan. Jika ada yang diperlukan nanti bisa pencet tombol di situ atau bisa keluarganya memeriksa di sana. Ya. Dan terima kasih sudah ditanyakan. Selamat siang.